Tini Manipur o aroni opposition party, ruling party borok kwthalai Delhi o thangmani pore ebong assembly o borok resolution pass khlaiwi thangmani yagulo borok tini inner line permit wng thangkha. Thanai 1 tarik January ni simi aro inner line permit chalu wngkha. Aro tabuk CAA bo tai implement wng manliya. Hwnkhe bong aro tai phatarni borok bo habwi manliya. Hwnkhe chwngbo chini oro chwng party jesphano khaitun. Chwng Tiprasa komorna bagwi to Tiprasa rok party khaiya bwle, chini Tiprasa no mwthangna chengya kai. Kai tabuk romni ruling party o jaro tongnai. Borokni kwbangma wngkha tongo. Ontoto ang jeta sanani muchungmani hwnkha kai, oro buini dophani borok le jesphano wng tongthun. Ontoto chini jara MLA minister jesa party ni phano wngthun. Borok bisingo twi khai phano jodi thansa khlaiwi, kok chablaiwi thangwi Delhi o thangwi sai manwi kha hwnkha kai, ontoto chwngbo kisu bui manmani hai chwngbo mankha mo hwnwi ang puito chata.